Keskaja puutöölise päev algas Koidikul, mil esimesed päikesekiired valgustasid tema lihtsat, kuid töövahendite ja pooleliolevate projektidega täidetud töökoda. Igat altarit ja püha kuju valmistades järgis ta sajandite vanuseid tehnikaid, millest igaüks oli hoolikalt edasi antud õpipoistelt meistritele läbi põlvkondade. Puidu valimine oli ülioluline oskus. Igal puuliigil olid oma erilised omadused, tamm tugevuse jaoks, pärn peente detailide jaoks ja pähkel oma rikkaliku tooni tõttu. Kullalehtede ja värvide lisamine muutis lihtsad puukujud hiilgavateks pühadeks esemeteks, mis särasid küünlavalguses ja inspireerisid koguduse liikmeid. Tema suurim rõõm oli näha oma töid paigaldatuna kirikutesse, kus nad teenisid mitte ainult ilu, vaid ka usuliste lugude jutustajatena nendele, kes ei osanud lugeda. Õhtuti jagas meister oma teadmisi õpipoistele, mõistes, et tema käsitööoskuste pärand jätkub nende kätes, tagades, et pühad puutöötraditsioonid püsivad elus järgmisteks põlvkondadeks.